Dapat mga madi magibutan na ninyo yan aldaw. Ita. Ano ba rin? Ano? Gibuntan na niyo? Iyo. Saka. Gibuntan na yan. Dahil tanan ni paligoy-ligoy yun pa. Iyo. Dapat magibutan na ninyo yan aldaw. Ita. Ini na pagkakataon para magibutayan. Iyo ba de? Ano? Handa na ka mo. Handa na pa. Iyo. Handa na ka. Seryoso na ka muna. Ayun naman Sige, din. Bago pa ako giributa. naghahalat sa indo. Kaya nga, Seryoso. isip ko nga ni kung bad kung dahil ka mo desidido. Tayo. Sulusong ako. Sigurado ka. Iyo. Sigurado ka maray. Umade. O ika, talaga. Made. Tagang Tayo. desidido ka. Talagang ano na maray sa buot mo. Dapat ito. Ng maray. Sa buot mo talaga, te. Iyo. Ino Dapat duko yun na. aldaw na ni magibutan na ni. Dapat talaga itong buo. Buo Tayo nga ang ni. sa indong buot. Sa Tayo gigibutan made. ini. Iyo made. Kamu mga made. Handa na kamo? Taaram nindo. Ano pa sa nangunyan? Anong aldong yan? O Miyerkules. O, Miyerkules pa sa nangunyan. Bihira sa na ining gibong pag Miyerkules. Ay ta. Arog ka ining gigirbuhon tang ini. Made. Umusta kita? Ginagayad ka mo. Sa mga arog sa to, bihiraan ini kaya. Maray na itong tigisigurado tang buhay O made ang hapo. Tigre din na nindo. Aray. Reading na ang buhay may. Reading naman. Iyo naman. Masak mo sa puso. Formal ka na ini mga mali. Sige, formal. Dapat mga madi magibutan na ninyo yan aldaw. Later, 5 minutes later. Oh, no, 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 no. Go. Ikat ko na sana. Wow, there we go.